أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inch'Allah, dans quelques jours, si Allah Ta'ala oule, nou pou trouv nou dan sa gran mwa de Ramadan. Enn mwa kot Allah Subhanahu wa Ta'ala pe ouver tou laport di paradi pou nou. Enn mwa kot Allah Subhanahu wa Ta'ala pou ferm bann laport lanfer. Enn mwa kot bann shaytan pou ansene. E vedir, sa mwa ki pe vini la, se enn gran mwa. Petet nou kapav panse ki kouma nou kapav benefisie de sa mwa la ki pe vini la. Fode pa nou, antan ki krwayan, nou dezespere lor bann mankman ki finn ena dan nou lavi dan lepase. Nou bizin met bien dan nou latet. Nou pa finn vinn lor sa later la pou reste eternel. Nou kouma enn vwayazer an tranzit. Nou destinasion final, se lodela. Nou pou et zize e gagn larekonpans de nou zizman. Swa nou pou et rekonpanse par le paradi, swa nou pou et pini par la pinision de lanfer. Imazinn bien, frer, ser, enn fwa lamor zwenn nou lor sa later la, nou dosie li ferme. Sa ki nou kapav fer avan lamor zwenn nou, ki nou fer le maximum bon aksion ki nou kapav. Parski met bien dan nou latet, enn fwa ki nou pe kit sa later la, nou pe ale. Pa atann ki lezot pou fer pou nou apre nou lamor. Pa atann. Mem ou prop zanfan pa atann. Sirtou avek lavi ki pe deroule de nos jours. Me bien souvan, kan nou pans bann pese ki nou finn fer, ki inevitableman boukou parmi nou, san exsepsion, nou'nn komet bann pese, ki li tipti, ki li gran, pese la. Me parfwa, ena bann panse ki vinn dan nou latet. Nou panse, nou dir, de kiksoz ki vinn dan nou latet. Nou dir, pou fane, mo finn fini fane. Les sa ki arive, arive. Mo pou kontigne, mwa. Setadir, mo pou kontigne fane. Sa, se enn panse pirman shaytan, sa. Shaytan oule ki nou res kontinielman dan ladezobeisans Allah Subhanahu wa Ta'ala e ki nou vinn enn de so disip e finalman nou trouv nou plas dan lanfer. Me ena enn lot panse osi ki vinn dan nou latet, ki nou panse, eski Allah Ta'ala li pou pardonn nou kan nou panse ki kantite pese ki nou finn fer? Eski Allah Subhanahu wa Ta'ala pou pardonn nou pou sa bann pese la? Wi. Wi, Allah pou pardonn nou. Mem si mo kapav finn fer pese toutlong mo lavi, petet mo lor dernie parkour de mo lavi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pardone e li kontan pardone. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa parey kouma nou dimoun sa. Nou bizin konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, se le Kreater. Dayer, Allah limem li finn dir nou dan Koran, limem li finn dir nou, limem ki'nn kre nou, limem ki'nn fasonn nou, limem ki'nn fer nou kouma dimoun, kouma nou ete. E tou sa bann ingredian ki ena dan nou lekor, inn fer nou kouma dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala, se li le Kreater. E limem, li kone ki kantite febles ena dan letr imin. Li kone ki kantite mankman ena dan insan, dan dimoun. E li kone ki Satan pou fer tou pou tant dimoun, pou sey tir li lor le drwa semin, pou met li dan legarman. E se sa lobzektif de Satan, mision de Satan lor sa later la. Me Allah subhanahu wa ta'ala, nou ki krwar dan li, nou ki krwar ki ena enn sel Allah, ki nou pa priye okenn idol, okenn estati, nou krwar dan Rabbul Alamin, Seigneur de l'univers. Allah subhanahu wa ta'ala, li konsider nou, mem ki nou finn komet kantite pese ki nou kapav finn komet lor sa later la. Me Allah subhanahu wa ta'ala konsider nou kom so serviter. Dayer, dan Soura 66, verse 8, Allah pe dir nou dan Koran, so liv, so parol, ki li, li pe dir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah pe adres nou, bann krwayan. Ya ayyuhalladhina amanu, e bann krwayan. Toubu ilallahi tawbatan nasuha. Fer tawba, repantir a Allah sinserman. Kifer pe dir nou repantir? Kan nou repantir? Allah kone nou finn komet pese, nou finn fer erer. Dan Soura 24, verse 31, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa toubu ilallahi jami'an, ayyuhal mu'minun." E bann krwayan, ayyuhal mu'minun, e bann krwayan, bann ki krwar dan mwa, toubu ilallah, repantir ver Allah jami'an. Nou tourn ver Allah. La'allakum tuflihun. Allah Ta'ala limem li dir, petet nou pou reisi. Kan Allah pe konsider nou kom bann krwayan e li pe dir nou repantir ver li, se kan nou komet erer. E pli kler ankor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 7, verse 153, "Walladhina amilus sayyi'at, walladhina amilus sayyi'at." Bann ki finn fer lemal, bann ki finn fer move aksion. Thumma tabu min ba'diha, apre sa, li konsian, li ena enn remor de konsians, si sa ki li finn fer napa bon, li tourn ver Allah Ta'ala, wa toubu min ba'diha, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, li repantir ver Allah subhanahu wa ta'ala, wa amanu, e li ena iman, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo pou pardonn twa, mo pardone, mo ranpli avek pitie. E dan Soura 4, verse 110, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsah," selwi ki finn fer lemal, oubien li finn fer ditor a limem, setadir li finn fer boukou ditor a so lekor, li finn fer boukou pese, li'nn komet pese lor so prop lekor, li finn komet pese. Aw yazlim nafsahu, thumma yastaghfir Allah. E answit, li sers le pardon d'Allah. Yajidallaha ghafuran rahima. Li pou trouve ki Allah Taala li pardone. Allah Taala li pardone. Seki vedir, met bien dan nou latet ki zis Allah Taala ki pardone. Kouma limem li dir dan Soura 3, verse 135, "ومن يغفر الذنوب إلا الله." Kisannla apar Allah ki pardonn pese? Zis li tousel. Dayer, limem pe dir nou, limem ki kre nou, limem ki konn nou febles dan nou, e limem ki rekonet nou kom krwayan, avek tou sa febles ki nou ena dan nou la, tou sa mankman ki ena dan nou la, Allah subhanahu wa taala dir nou, retourn ver li. Retourn ver li. Demann li pardon. Dayer, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kelkenn ki pa finn komet okenn pese, ki enn model. "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Enn model parfe ki nou ena devan nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li, li dir, "يا أيها الناس", e bann dimoun, "توبوا إلى الله", repantir ver Allah, "واستغفروه", demann li pardon, demann li pardon. "فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة." Kanta mwa, kanta mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kanta mwa, mo repantir anver Allah 100 fwa, 100 par zour, 100 fwa par zour. Frer e ser, ki kantite Allah kontan nou? Ki kantite le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ena sousi pou loumma? Ki kantite traka li finn ena pou sa oumma la? Ki limem pe dir nou, nou retourn ver Allah, nou fer tawba. Mo lapel azordi, nou bizin dir a la vey de Ramadan, nou pe rant dan lemwa Ramadan, nou bizin pa dezespere, avek pitie Allah subhanahu wa taala. Allah kontan nou, li ena boukou pitie pou nou. Dayer, dan Soura 39, verse 53, Allah subhanahu wa taala dir, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." Dir mo bann serviter, get sa langaz la, dir mo bann serviter ki finn fer ditor lor zot mem. "الذين أسرفوا على أنفسهم." Allah kone li. Allah kone ki kantite mankman ena dan nou. Allah Taala dir, "لا تقنطوا من رحمة الله." Napa dezespere avek pitie Allah. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah Taala li pardonn tou pese. Limem ki pe dir, pa nou, insan ki ena mankman dan nou, nou parol, nou pa tini nou parol, tou bann mankman ki ena dan nou, sa Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou, li pe donn nou lagaranti. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Li pardonn tou, li pardonn tou pese. "إنه هو الغفور الرحيم." Allah, li Ghafour e li Rahim. Panse ki kantite pese nou kapav fer lor sa later la kom et imin. Mem shirk, mo dir ou mem shirk, mem ou'nn kit Bondie pou kelke tan, ou'nn al priye enn lot, ou finn fer erer, ou'nn priye enn lot, ou'nn priye enn estati, ou'nn priye enn lot kreatir. Olie ou'nn priye Allah, ou'nn priye enn estati, ou'nn priye enn idol, mem ou'nn ariv sa nivo la, ou'nn tom dan shirk. Me answit, ou finn retourn ver Allah subhanahu wa taala. Ou'nn vinn enn krwayan. Me antan ki enn krwayan, ou'nn tonbe ankor. Ou'nn arive komet enn krim. Kantite pese ki ou panse kapav ena? Ena krim, ena vol, ena ladilter, ena ladrog, ena labwason alkolik, ena laprostitision, ena zouloum ki ou'nn fer lor insan, ena tou. Tou pese ki ou kapav fer. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah li pou pardone. Allah li pou pardone. Nou bizin retourn ver Allah sinserman, nou retourn ver Allah. Ramadan pe vini, Ramadan divan nou laport, donk nou kapav dir dan kelke zour nou pe rant dan Ramadan, kouma nou pe dir, bann laport paradi Allah pe ouver li pou nou la, frer e ser. Laport paradi pe ouver. A nou de deside. A nou gete ki nou pou fer. Napa les sa lespri seytan la vini dir nou, mo finn fer lemal, mo pou kontign dan lemal, e mo pou res dan lemal. Sa se le disip di Satan. Non, anou kit sa mantalite satanik la. Anou tir li dan nou latet. Anou tir li net dan nou latet. Anou met dan nou latet ki Allah li Ghafour Rahim, ki Allah li pardone, e li kontan pardone, nou retourn ver li. Wi, kanmem kantite bann ane ou'nn tom dan dezobeisans Allah. Bliye pou enn ti mama ki mo pe retourn ver Allah, mo pe retourn ver li sinserman, enn fwa pou tou, ase. Ase avek sa move lavi la. Ase avek anbete avek sa lemond la. Ase vinn esklav pou sa lemond la. Ase. Mo ena enn retour, definitivman mo bizin retourne, mo ena enn kont pou rande, mo accountable antan ki enn krwayan, e Allah subhanahu wa ta'ala inn ouver laport de tawba pou nou, inn ouver enn koridor lor sa later la pou nou, enn koridor pou rantre ki apel tawba. Toubu ilallahi. Tawba, sers la repantir ver Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour Rahim. Nou dimann Allah ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ta'ala, li pou pardonn nou. Allah ta'ala, li kontan pardone e li pou pardonn nou. Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah kontan nou, a nou mintnan de deside. Eski nou pou benefisie? Nou pe prepar nou sinserman pou lemwa Ramadan ki devan nou. Ala nou koumans aster la mem, repantir sinserman pou al ver sa laport de Ramadan la, pou al ver sa mwa, sa gran mwa de Ramadan la, nou repantir sinserman anver Allah subhanahu wa ta'ala, e premie etap ki mo pou dir ou, ki ou koumanse met salat, met namaz. Met namaz. Premie etap, rant dan namaz. E inshallah, Allah li Ghafour, Allah li Rahim, Allah pardone, e Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan pardone. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.